O te whasisilatu a toi amatalia nei tau manga le whono au whai tula whono. Whamalolo on sailu tato mota. O te whamalulu atu pai o le kapineta. Ona ua mai a whata otola o tau whaasolonga o tali ale malo. Pei tai o tarsanga mai le fionga le minsta o whatoanga mwhai ngā whaiva. Mo se avanoa e tu mai e iluma le tali alana mtanga luenga ono o tae au e tae au whatulanga ilana mta upu tarsanga. Tau palota i le whamasnonga. Ia tō whamari ai, ai wau tā palo o fionga le minsta o whatoanga mwhai ngā whaiva. E te tūla i mai mō lau sau noanga tari fuai tau. Male nganga whaloa. Ea, whaftai na ua fionga le whunga whetalai mo le avanoa. Tau sangai nai se avanoa e. Ia awa fo ngem ka ngā ruenga o ngai kua ngia fo i rea soa kai au. Mo le koe rea ngā whafkai kele. Ia wha leo inga fo i rea ngā whafkai. I ngai iau ka māma kua ngei vaange le fionga i miniska. Ia mo le avangoa ia ua uinga mai o ke ka muai. Ia o koe whaasorota i lea. Na ua fionga le whakawhekalai au le whaia se whamakalanga. Se ia ua whiange lava i la muka ngā ruenga na ngai whainkārang ka pua inga. Na ua fionga le mingiskārang o lango. Na ua fionga ai a lupo. Ia ai mai se fōi le pulenga. Na kusunga le pulisili o muka ngā ruenga o whakoanga whai ngā whaiva. Kai ngange fōi na ua fionga le pulisili o le ka ngā ruenga. Ia o kako susuenga fa sayenkisi ia i Samoa ngei ia ka pua i mai amal manguia se i faise kala o kako mkanga luenga ia e kusai fo i male karafa kawal kupe ia pe o ngā kako ia ngei ole a lele paia fa va kiule maruli sau fainga ka o lele ua pi o ale aleanga kaukai pe o si fainga si ukila maula. O ngā whaakai leo le whaasao ia magwao a wau kākou so kuli le maoka le Palemene. Ai whaakai a wau kākou whakapai. A ua leo le afua o le kai. Ka ke kuai ngei ai li lia. O vangu maraso lia si upapa. Ai sina kauloa e whainga kā mangakula makapungu. O ele sānge ilanga se a kua le ala. E popo e fo i kapu e ele no kapui o moka. O pu fo e fai le ele nge o faleaka. E sala lava i ngā kapisa fualo sou. Kai sea leanga o i ngā kakaiki au taukianga. E sala fo i ngā kapisa le kupua ma le lao ai lea. Ai sea leanga lea wa e ka i le paia maurunga. O le whongousu a Samoa. E kua koe le lima ma whakalofa i la ua whionga le whonga whekalai. Kai ngange la ua whionga le sui whekalai o le moka. Ia e ui fo inga kako le mafukai ma le whionga le li Palemene. Ai ai le karikongunga. Ia o lo mai moa whaafonga mai lunga o penga ka whailangi. I ngā kungu e mamau ia kako ka kalo pene manga o lea kua ia kauru. Le longa manga wha marolo. Ia maua se whōronga whawhikau. Ia kako whilo ai. I se aso o iluma. Ia mangia kele lau ka kua inga. Whakalo whakfo i lua whionga i sui Palemene. Ia ali i makamaika i o ka pingeka. Whakalo whaku i minska langolango. I liu le vai o singa, i le kua mat, a ka alofa aku i lau o whionga li, kai o le kua ngai, sui kai, ia a pea sui ma madu umo le maoka o le Palemene. A ka alofa aku i lau sunga le whailau kusi ma lau soa kau, ai mai se fo i le ofisa ma malu o le whongo, whafkai mo le ngei kau singa, ni ngei a fiafi, ia le aua, pale au o sao ialo foi de kalingo le suo le Palemene ia o mo foi se fasilinga malos fa o i fe au nga luenga o ngeia fiaf o le koe le ngang fa kai kele ia e fa kalo fa ku foi i le kapua inga mai ale
Ia fionga le au mamalu al kako malo malonga masiofo. Aia le kapua inga sui au maolako farikua. Whakaro whakfo i le presidente o whamasngonga kai ngangi ari ima ka mai kai o le whamasngonga. Whakaro whakfo i sunga i kai umo e kare sia ma sunga i whawhenga inga umo i sots whakawhai kaulanga. I ko Kongo Samoa ngei māku ngui whafo o lo whaamngongo mangu a wase mangi o Samoa mo le rumanga. Ia e whakaro whakfo i ia i le kapua i ngā whaururunga o ka ngaruenga ku maoki. Ka ngaruenga umo al kako malo Samoa lo rima mawai ai ia i le kako whai ngā malo. Malo le soifua mangu ia malo le langi mama. Ia le pai ai o se ku malo whare alini ngumera rua e i se kaimi o uawhiaku. Ai kapua i mai amal mangu ia se whaifo i se sao le kako i ku malo ia awa fo i an kara ku pepe o ngā o pengei na mauka. Na ua whionga le whonga whekalai ia o ke whiakari a kulava ia ingisi fo i o le mamaru ngā whea le ngei makanga ruenga ia ingisi fo i o maka upu e whia malamala mai. O a maka mai le sui whaipule mai palauringu mera rua. Mings kao ka alonga mga alanga oa marifia fia o kangaka. Sa kasanga ingai se sosoangi mo se wha maunginga o wha koanga wha ngā kula. Mo le kumalo ia e mai se sili. Longa ngu. Ia sa ngua fo e kasanga inga fo i le kao fia le kao fia ku mau al whaunga inga o vaila au. Ia mo le sila fia e le kako mauka e mai se le sui mamalu pe o ngā saungoa i vaenga ia. Ia lea ua lango inga ngei maka ngaluenga. Le ka mawhainga ka ua ma le aki ngā inga o whaakoanga ngafa kauli mainga. O le awha kingo fo i suenga i loilo ai a ua le mawhai ai o ngā sosoangi ai i le maka ngaluenga i le wha maonginga o whakoanga wha ngā kula. Ma le unga ia o le whaonga inga o whainga e whaasao ai si o manga e au ngoa ma vai la au makaukia. Mo le silafia e le kako mkanga e le kako Palemene ngei ia o lo iai fo i le komiki whau kua o whakoanga whainga whaiva e le whaonga inga se vai la au. Ia po le Organic Advisory Committee. O lo whakingo inga, a wale kango inga o le unga ia, mat whamarosia o whakoanga. I le whaonga inga ingi vai la au. Ai ua whamauinga le kausanga. A wanga luenga a luaru iluma. Ai mai se le whamaria inga o manga onga ngā kuinga mai ia i louku malo. Ngā whea fo ia le sui whaipule o si umu. Ia le kausanga mo se whare aisa fau o ngā le kaimingei ia ngā le kasi le whare aisa o lo iai kua ia e mai se fo i le kele fo i mali o le au whaiwhaiva ia mali au kaukai ia o le ngā whakauri mai ngai le whaonga ingo le whare aisa lea ia kausanga fo i mo le whaloloko ingo wawa i le ngā kai whale o le kumalo i ngā i mawhai ai o ngā uru whale wa whangoka pe a pe le kai. Kausanga fo i mo i whailo ilo i le piko au mo le saunga le mu o wa whangoka ma le au kaukai. Mo le sirafia la ua whionga le sui mamalu ia lea ua karia inga le makanga luenga ngei kausanga. Lea fo i wa karkarangoa ku fo i le makanga luenga o whai ngā whaiva. Ia e whailoa i masuia i kumalo mo le whakarangoa inga ma le ilo inga o se isi whare aisa fau i se ngofuanga de lei e whakuai. Ia mo kulanga fo i le whaloko inga o wafu ma ala ma mo ala whangoka ia lea fo i wa umang whaasoa i le makanga luenga. A koai ma le whapiinga o whailoilo
I piko au mo le saunga le mu ia o le au kaukai. O le ala ua whaakingo ingo ngei ngā luenga i ngā lue whakasi ia ma official malo o lo ngafa ma kiuke ka wafu ma le saunga le mu o ngā kaifale ia mo le sile fia la ua fionga ia lea ua amaka whakakarngola mu ka upu. O le sui whaipule o vaisi ngango ngu me la rua lea sa whesiringia fōi pe kalsanga inga ia le kalsanga mo le sila sila i le fausia inga o se wafu mo alia whangoka i whangasā. Kalsanga fōi mo le fausia inga o se makeke o ia mo le kumalo mangu ulakange e peo sa kaua. Ia mo le silfia la ua fionga ma le palemene malu ia lea ua ilo inga fōi e le mkanga luenga le ngei mka upu i le ngā rurue whakasi ia whakasi e fōi ma ngā luenga kele an malo ia ma whelaua inga e kusai fōi ma la kwalsanga. Ia o fia e fōi le fuafuanga an mkanga luengei i le whaale leia o ngofuanga o whangokanga ma le whaafaingo fia inga ia o le makeki inga o ia a le kumalo ia e maise ia le akungu. I le sui whaipule o anga maalua ia o lea fōi sa siringia le mafuanga ua ave se ai le paketi ia po le polokalame fōi ngale o le urua i se lenga. Ia e fia malamalama fōi pe ai se a ua le koe whai ai le ngei polokalame ka ua ia i le pakeki fōu. Kalsanga inga fōi e koe whaawau le polokalame o le urua i se lenga mo le aki ngā inga o whakoanga. Ia mo le sila fia e laua fionga ia lea ua au mai whaamaumaunga mai le mkanga ruenga. Ia o kausanga wharekupe lua orua kasi, lua orua ia e kolu i kumalo mangu ngā whaakingo inga o rua i se lenga. O mai le kausanga wharekupe lua orua kolu ia whaasolo ifo ua lua sulfai kumalo mangu. Kausanga wharekupe lua orua kolu, lua orua wha ngā o le lua i kumalo ia o ngā o awhianga i le koriki. Kausanga wharekupe lua wha, lua lima ia e se furufiku i kumalo sa whakingo inga lea wha moe moe. Ia makuala ngolango inga le mkanga luenga le ngei pokalame i o ngā whakingonga. Kausanga umawai o ngā olonga kāua i le unga ia o le koe wha olola inga ma le aki ngā ingo whakoanga ia whapea fo i ma whainga whaiva. O loo ilo inga pea ele kako mkanga luenga ma le mkanga luenga o kupe le a fianga o le polokalame. Mangisi suinga e kalangoa inga se fuafuanga mo le ngā solonga le lei o le ngei polokalame ka ua kele. Ma koe ku inga i kokongu o le kaiala whakau o le kupe mo isi kausanga whakupe a wā le whawawinga ai o le ngei polokalame ia mo le silafia le sui mamalu ia ua kaofia le kumau ngei polokalame ia o ngā loo whaiai a susuenga le mkanga luenga o kupe pakasei ma le mkanga luenga ia ke loa e koe whakarangoa inga ma koe au mailunga i le kara whakau o le kupe lua lima i le lua ongo. I le sui whaipule o le kumalo whale aruko lea sa siringi ai le whaukua inga o se aki ngā aki ngā inga ia a kiri o pokalame ia mo whaunkango whai ngā whaiva. Ia ma le unga ia o pokalame mo le aki ngā inga o whakoanga o le kumalo. Ia mo le silafia e laua fionga ia lea ua whaamawinga fo ia le makanga luenga le ngei whaukuanga. O loo whaanga solo fo ia le kapenganga ia o polokalame ia o fia ai le whaonga inga o mea whainga luenga karawhia ngai ia mo ngā luenga o whakuanga.
Le whaalelei o awala, mangofuanga o whakoanga ia ma whangokanga. Ma le unga ia o whakoanga e whaonga ai waila au whaanga kula i le whaasau ingo le sisio manga. Ia a ko ai ma le kako milionga peionga kui ngaku i o ingalo a wako e foi ia le fisosoangi e kako malo ia i le au whaifakoanga ma le au whaifaiva. E lui fio i folava le whaifakoanga ma le au whaifaiva e kalsanga ngi lako foi mea whaingaluenga ia e manga o iai. O le fisosoangi ngā kako malo ia o loo kui ngaku mo le au whaifaiva mo le au whaifakoanga. I le sui whaipule o whaleaka ngu merakasi sa siringi ai pe ai se a ua ave se ai le 5 se lau suluafe mai le paketi. Ia o le sila fia e lau a fionga sui mamalu o kai mingei o lo ilo le mkanga luenga le koe whaasoa ingo le pakeki mo le kausanga whare kupe fau. E o ka ua le kaimi o sola ia o lo ngā rurua le mkanga luenga o whakoanga mwhai ngā whaiva i se whaakaika inga po se whaakakianga mauku i le whaonga inga o ngei vae ngā kupe i ko kongo o kausanga whare kupe e au ngoa ma se kupe kokoe. O le a wha malama akiri le ngei maka upu ia i se kaimi e karangoa inga i le pakeki i le Palemene mo le silafia e lau a fionga. I le sui whaipule o alipaka i kupa i lunga ia po le a fionga fo i le miska langolango si se manga le asa kalsanga inga mo masingi ia a kongu fo i na leo o walala mai i le whaipule fo i o whalena kai masamakau ia o lea fo i sa saungo le vaenga lea kalsanga inga i mo masingi mo whakoanga ia mo le ngau singa ia o whakaanga kalo ia maisi lava vaenga. Kalsanga mo le whale leia ki ngae ia i le ngā kai whale. O le silafia e lua fionga ia o lea ua whamauinga fo i le kalsanga. Ma o le afso kai ak fo i le makanga luenga i le mae ai o le whapake kinga o masingi pei o ngā ua i le kalsanga whakupi fo a wale whaonga ingo ngei masingi. O le anga rue so kau a waku i le kou fonga whawai mo le whakaungu inga o le ngei manga onga e maise ia o le aki ngā inga o whakoanga ia mo le silafia i le kako Palemene ia o masingi ia o lo i o i le makanga ruenga whakoanga mwhai ngā whaiwai ngu. Wa wai o ngā whaonga ia o ngā lo whakakia ia kaiala ia mawhainga whawai ia wale whaonga inga o masingi i le mwhai o ngā kuaungoa aku ia pe kuaku se kulanga fo ngale wakuroa ia whakaukala mawhai ia aleanga mai ia wale eise se whaia alkaimingei ia o loo whaanga ioi ma whaasosolo ia fuafuanga le mkanga ruenga wa aleanga le masingi ia e kaunga ise insingia e kokongo le mkanga ruenga e koe fo i mai le masingi ia awale koe whaleleia ia e meise fo ia o loo whukungai fo i le kau awale whaonga inga e kako au whaifakoanga ma le au whaifaiva lo kau kukungai le kau ia inga ia maua se kau pau ia awale kinga ingo o whakoanga ia mangisi lava kalsanga ia e pei o ngai ia mole silafia e le kako Palemene ngei ia o lea fo inga e fo ile fsiri sala ngā fo i le fionga le sui mamalu ia mai whale alupo ia se manga onga ia po se kualalo fo i ingia ia nga i se suenga ia wale le oloa fo ngale ia po le mori lea wa feuka ngai fo i ma le pulenga suare li pule ia me se fo i le panga luenga ka ko fa ponga suenga fa sa ingisi Samoa ia po le Ross ia se avango e a fio kuai e fa ka ngoa la umka upu ia i le kumalo ia langa wa ma ua fo i kele fo ia ka mau ainga
ia a mai se fo'i le moli sua mali e mai la fo'i ku o le kako a kungu mo le silafia rau fionga ia e moli a koe nga whawhakai ia kusai fo'i ma lau fo'i ku alalo ia mai se fo'i lau kaulangalanga ia awa fo'i le wha moe moe le ua wha mawinga le angang wha aloalo e le mkanga luengei a kongo fo'i le koe pose lilo le silafia le mauka o le kasi lea o angawa kaua le Sros, o le ngausia lea o ngi o loa fau, e whao ngā ai fua o whae le leanga, ia ma whaakoanga. Ma ua maa ea o ngā ngausia ngisi o loa, e pei o le whisky, e ngā osi mai le kalo. Ia pe ngā fo i le whalawa maka, e whai mai le ulu, o le breadfruit flour, o loa e whai ai ki kau mawha, e fo i ai ia le mai suka mali koko mawarunga. Pei o le pepper tea, o vai la au e tatafi ai au angi maua oi se siama, ia po ngi mangu whala fua fo ingai, ia po le hand sanitizer. O loo anga waa fo i ngei o loa, mo le whakauaku i mā keki fafu. Ai o loo whaanga social pea ngau singa o isi o loa e whao ngā ai fua ia o whaakoanga. E leo koe mamau fo po le kausanga fou ia o ngā whaamau kūle o se kasi o whale sue e pakingo lava mo le ngau singa o so se mea whakau mawha. Food Innovation Center. Ma o le mangu lau ki o le lako whale sue o le ngau singa o ngi o loa kau mawhafou. E le ngaka mo le whakawinga aku i whafo, ai o ngi o loa e whaiki ki ai a whamai. O le lua o maka upu al maka ngā luenga, ea ngā whaari le whinga ngalo le kai o le kuangai. I longa po le ngā o ngā ua pauau i ngā sei ese le kako o le Sros, mai langa ngā wakau ia o loo whaakingo inga o ngā susuenga mongi o loa fou e ngā osi mai fua whae le leanga ai ua ngā iaku i isi susuenga kau whaasai e ngisi. Ia e whawhkai ai lau a whionga le kai o le kuangai o le whaipule fo e malu mai le kumalo le pā ia mo le whamangaku malonga ngau ia kumau makulanga le leipea le kako Sros ia ngā susuenga whaasai e ngisi. Ia maua makua whaamau inga le whinga ngalo whamangaku mai ku mau pēr whaakingo inga e le Sros o suenga mo o loa fou e maua mai whakoanga. Ia mo le silafia e naua whionga le whonga whekalai ma le mamalu o le maoka e le ngaka i suenga ma le ngao sia inga o loa fou o ngā waa ma le mawhai o ngā ngafikia o loo ua iai ngei le kako whalabukonga o suenga whai sai enkisi. O mawhai e le Sros o na whai so se suenga whai sai enkisi o loo whai i isi aku ngu e peo ngi sila ia maau se ka lia. O whale e le Sros ua au sia la fua ma pāsia whaavao ma lou. O le ngam ka kia o se kulanga ua mawhai maalua iai le kako Sros e whai so se suenga whaasa inkisi e peo suenga whaasio sio manga suenga wa afianga o suinga o le kau e a fia i fo i ma suenga o le afianga o alikikai ma le sami onga o vaila au onga. O ngei suenga uma whai o ngā whai o ngā o le kari aku i mga onga ai ele ngaka ni kanga luenga mwhalapukonga le malo ai o pisingisi ma whalapukonga kumaoki. E ngā o le pau ia mo le siafia e ngā o le pau ngā o mka upu ia ngā whaali kari ai whinga ngalo suia whai pule malu e ngā i whalapukonga o suenga whasainkisi ia i Kongo Samoa.
Ia mo le sila fia fo e le kako akungu o le kako Palemene ngei e mesi le malu sia kako kungu. Ia o le aia kako a maua foi ia ua mai a foi o nga whapi ia le kako whaaka fou ia po le x-ray ia se kasi foi o kako whaaka ia e sosoangi ia awale kaususu ea leo wha mai ese mai a kungu i whafo. Pei hoi o ngā maua ia ua iai fo ia ngisi wha mai ua i kako kua oi. Ia pei o le kako kua oi pei e whiki o lo ua iai ngei wha mai le pei se wha mai o ngare a kia ia mo meo o lau papa ia ma mea whapenga ia ua whai asi mkau kia o wha mai lea o le te mait ia malesi o le Fall Army War. Ia o pi o whaamai ia leo wa whaukua mai le mkanga ruenga. Leo wa whaapipi ingei e kako whaaka fau lea po le x-ray lea i kako mkanga ruenga o le biosecurity ia awa lava le mapupuia o kako o loa winga mai fafo ia a me se fo i le whaiki kia o whaamai. Ia peionga ia ngei. Ia ke longa le pau leo vaenga lawa whionga le whongwhekalai ia sa whea i ngei makanga ruenga usai fo i mali karau kupe ia o sa mai kawinga fo i ia ke le fo i a sui mamalu sa la ngā fo i le kulanga leo le kaungakao le soifuanga e i lava le ngaunga kwa inga ngei makanga ruenga lawa whionga i le whongwhekalai ia e alang kaungaka ia o kako uofua whaakau mea ai a palangi ai le ngaunga ka inga le mtanga luenga ma ko ngei ia ako anga e whaile whakoanga ko ko le kalo o le ufi o le kaamu o le koko o le esi ia ma whai au ko ngala au ainga ko ma whanga ia lava ngia umoa whanga ia lava ngia upua ma isi lava mau mea whanga ia ke no o le kani ngal whawhika audi o le kaungakaro so i fuanga e whai lau kala whakaikai lau a whionga le whongwhekalai ia i le malanga ka amilo lenga ka amilo ai le whakokoi le kua Samoa kas o le rock show lenga ka amilo sawa ia e loa se maka inga fōi ma se kilo fōi a le vang whauwhai ia i le mea kau mawha fōi sa kako vai ai sawa le kele o le kalo ia le kele o mea kua oro ia vaiange ia saistu ia maleango ngoa i lava kako amaka kua isa le longa kulou le fiang ia o kako ai lava makau sami i lupe o moa ia kako kiri ai mi ai palang ka milo mai lava so a kosa va ia mawa ai fo i le kausingo kako ia i le fo i ia ngu fo i mai kumalo o le mokele sala fai ia e o nga e se fanga upa inga la fionga le fon fekalai ia e te kualalo ngem ka luenga ka lava un ka ko nga ruai fai ka ko fakoanga ia ma ka ko nga ruai ma lo se mai se ka ko nga kai fale pui le ka ko nga kai fale no fionga fon fekalai ia Malia fenor fina ngalo lo fionga le minstao tanga runga fatoanga whainga whaivolo i le whau lawe a mai le suyo ali pata i tu pai lalo whamon mole sau no mai su tai lau fionga fonftalai se fai se malo longa lo so a minsta se me fi va sao po se me fi fa mamla mal sau no fa mamla lau fionga le sau no lau fionga le minsta sa uta uai ale e suilea na o sivingia la o fion o le ase tala mai la se tulanga wo o yai e ona e fio atu e te asiasi i ale pata fia maua se famtalanga sa o mai la o fion pe la tulanga wo o yai tatum ta upu mana ga fa tumut fa lolo ia o fion ale ia malia fenole min stalo e foi fa la ve mai fale atatasi ia tu lai mai fale atatasi e fia fa ma pe se me viva sa o lo final Tsalai o me fa sa o me fa ma lama o ia le ia se sa no mia i no ma fo o
O lea sa saunoa le fionga minsta o soifua maloloina. E te tau o le whiriwhiri te tau ia tau mawhai lunga o laulau. Yo le mena sa o fia maua fo lele ina ia tau ia nisi tau sanga fo lele wha popo mai. Pe a whai o a tau mawhai e recommend mai el minsta soifua maloloina. E se tau lunga o laulau. A pe le ma watu sauna ngal minsta. Pe o le mana o mia ia o puaa ma moa ma. A pe o le mele ka o meat fo lele. Pe o le mena le wha tupula ia el suka pe a whai sa o lau tau matawin. E nei mea ane wa whenumia ia lo te mawhau fo lele se mea tā ua fo lele mōr soifua maloloina. Ia le sauno mai minsta tā ua ia o te loe tā ua alfina ngalo minsta i meo whaingo whalewelawe. A mea ia tau mea ai lungo laulau. Pem whaina fisosa ni mai na ia soifua maloloina. E na se mea whapena e whaftaila u whionga le minsta o whatuanga. Ia, maror saunoa o te langona ia ui e lo langona voi. Ia, o lo soifua maloloina o lo iula wa au. Au ia le atua tu pero o whionga le minsta tarifu ai tau tu sa whau lawe. Ia, whaftaile. Ia whionga fo e le tupia. Ia, ange fo i le paia le tumalo. Ia, le ionga o kalimo mua kui lawa whionga. Ia, o kulanga fo i kulanga i kaumawhaka. Ia, o le, o ngai ke o le kali o le. Lawa whionga lava le kali o le vaenga lea. Ai ala lango ku ala lo aku na mkanga luenga. Ia, inga ia whakupula ia whaikikia i le makiwa. Ia, malele kango lima. Ia, pe o ngā luenga mamanga, ia kiri a kinga. Ia, i o kako ngu maainga. Ia, o ngai pisingi siwi. Maua fua ngā, ale ngā whalalo lawa whionga. Ia, le whionga i tuwhai pule ali paka i kupai lalo. Ia, whamaru rua ku lau whionga le misi aku le pepa. Ia, ufale kongu fo i le wa ai la ko ia. Lea sa kalsanga inga le fausia inga ngofale la au. Ia, po ngofuanga fo i. Ia, e familia ia mo meo la au, koko. Mo le kumalo, ia, mo le silfia i lawa whionga, ia, o kaimingei. Ia, o lea lava o lo ngalurue le mkanga luenga. Ia, ma le mkanga luenga o le ele. Ia, mafua ngā whangua. Ia, awa fo i whakingo inga, mat whamauku inga o le lisi. Ia, awa le whaangai o inga o le vaenga. Ia, whamarurua koe i lawa whionga. Ia, o lea lava e a mai le kali e mkanga luenga. Ia, i vaenga ia. E, wa uma ngā sia pe o ngai saungo ia. Ia, o lea lava sa o koe lea se singa. Ia, o lea fo i sa sia lea skonga. Ia, o lai lava e ku mau le vaenga le pe o ngai kau saungo ia. Ia, pe o maenga ia pe o ngai saungo ia sui mamaru. Ia, usai malingei makanga luenga. Ia, pe o ngā. Nau whionga le. Whangat whono. E mo se wanoa whamolmo. Ia, o lo iei le si whau la vea mo le whasau ino le taimi au sau maro longa te isi. Fwoi lo whionga le minsta. Sei tula i mai a vai maunga tolu. Waftai tere lawa whionga mo le wanoa. No whionga whono whetalai. O sina mea e fia whaamanino. Leanga e ioe le tau whiole nei tu malo. E se le tau o le whausia o whatoanga. Whatoanga mautu. E ala iona tala no ato au le si tangata whai whatoanga. Ai i le Lautele le tu malo vai maunga tolu. Ia taipeila o na yo nuu ia o le o ne o matautu. Ua le ai se whanua e ngā luru e ai ma whai aini ni atina e whapea. Ia e pe o le mea le taupi ama e fo i tāra sanga a le si o uso a whai pule mai vai maunga. Mana o mia aini whanua. E le anga e moni ia ma ioe lo tā o fia tā ua le whai o whatoanga e tua iai ia le tātou atunu. E mea lava e mwhanu tātou tausia e tātou atunu. Ai o le whale tonu lea. E o le e amana ia pēr so mātou vai vainga. Ia isi pitonu u ia po isi ala whanga ia e tono le taulanga. E le aini tua maota po ni tua lawa. E ngā lulu e e mawhai e ona tua ia e nei taimi o le taunga tāra so i fuanga. Ia ma le whaalo halo lava lau whionga. Sauna mai lau whionga le minsta. Whawau sauna. Ia, whaftaile. Saunoanga matanga o fia lau whionga li. Sui mamaru mai mga kolu. Ia, o ke whamaruru aku. O mākou ia o ngā whakoanga marku alalo mari. Whau kua fo. Ia, e lo ia ilawa kako mkanga ruenga. Ia, mo le vaenga. Ia, wale whakingo ingo o whakoanga. Mari ngā whaloalo lau o whionga. Ia,
O le si vaenga la wafionga ia ongo le lava e saungoa ia ngisi foi o sui mamalu le kaunga kao le soifuanga mai se lava o kalo ia ma mea kau fai whakoanga o mea kau whakoanga fua whaeleleanga ia ma mea whapenga mo le sila fia la wafionga ma kou kua whaasolo mai i kalawhakai le ai wai sa whaka ngai oi whareali a ngai fo i ali paka ia o le lava e whai lea si singa ia si ai ia skonga ia o le makua ka ngofi e lava o le mea maka i kua o lo ke va ia isi fai pule ia o la pasi ia o la fa ka mea maka i lungo le awala o nga lo wakuli aku kua ia o nga ka ngofi e luas fuka la i kaukalo ia ai lava ko nga ia malva yaso i le fa nga angari o kalo mai kua ia mo le silafia ia o le lava e ka ngofia ka ko mea maka me le ngang fa alo ia o nga na ufionga le fonga whakalai o mai lea si kala ia i seo ku malo ia ngai fono ia langa le sa au ta au me fifa sa ia sai tula i mai le sui o fala tu au le sa au ma mafal vanga le o me fo ie o me ia me ta mafa ma me ai mo e tunu ta tunu le o mo tu asili e tu tangu tai lo me ia mai fafu me so ila me tawi a wali ale va i ho ila jongal mista ora ma fuang eu foi talo tal tonu lo fium ia o ngor kai mingi o le fu le u ngai ka fero lo ka ka albe mo ia mo ka ka ia na ngai ke fiu kwa ngi ki ia kwa ke le ka lo i ia mako ia eu fui au fai ka mako ka pisi pi a mo kwa ke le fa le ko lo fium o pola la sau ba la so si le fia la foi se mai fo kam fai ka nga ia mea me so la ia kwa le ko ia kai ko ka nga lu ia mele ai ke mi ai le ko ai ki ngoli ia mal fala la ia se tu atua lava no le fionga le sui pale mi olo tu lai mai tu sali ona me sauna fionga te lai fa ma wina le finangalo le fionga ile le sui fai pule o faleata no mele tolu ia sa te lele ta uoran saunanga e winga ile tau sui fonga a me se lava le tulanga o whaatuanga ma le tulanga whapena li tau e iai ia ele ina ona whamanatua le sui ia ua whaisi ele o te whengo fiele ngaluan manga ma le whangote nei vaitau wa alu lunga le tutongi o tanga whainga luenga a si sila foi i ngā luenga i le tau whainga sa iei a sui sa lua tā la tōru sufu lua tā la masene e uma le lima tau sanga taluai paeng taluai o oi lunga i le whata la valulua ia le tau whainga foi nei vai whau whai me whainga malo tau whainga o le onu tā la no le sila vaenga o te leita mai tie o i ngā luenga whawaitai ona o le te ngā whitia i le tau tātou tau tālo, tau hoia tūlanga sa iai sa tua iai ia, o le te ngā whitia le tūlanga wei ai pea ona tātou tau whaasoa fo i le inflation na tūlanga whapena iwa super sene ia, import tātou tūlanga o whawhitau inga o loa mai loa mai whafo mai loi tonu nei mai se foi tōru super sene o na ia tūlanga tau mea ai na nganga le nao lena sunga ile whionga ile minsta ia tō tau watu nei sosani ainga ia tō e fo ia i atia eo tātou lau i lele le a seta pito sili leo na tau ngata o lo tele lo tātou watu nu tātou ele ele e leo whaonga ina o se suinga fo i leo whainga whawai o lo tau whaili nei whainga malo me la ngang whaalola alo vaftai ia atono le o tali le fionga le minsta tu sai fo le fafsili la o fionga le suimbalu fale atotolo dai e o fi fa rongo le sanga le fionga le miskara le ma fa sanga i ma wa le la alu fiku ko sanga o miska fa kwanga wa le hola o me ka como singi fo i fa e mechanization le po ile me singa ba pe nga suai pala ma ko ka ma ko ma pi ma kapis e wa e nga sa ngo fo ile chai chai lai tu e me ho le mo po a povi
ia ale fia kana wa fe la sang wala wa sang mai le sui pan mia le pa cost de ko fe si no ia wa ki le langa alu kan ko ia me ko kia al miska le fia sa wa mai le la o ke kurkuria la o fe ko me fa la e le fe ia te tua tu pela va no le fionga sui pan mia le tali tu au fa e le al fainga malo yan faing fa vai pe le nganga le na nei te mi se tu tu le fionga minsta au le nganga le na le te un fai tu le ngang fa lo malo va tai ia o le ai tau maua tu ale ngofo le vai nga foto no vo le ia ale ai tu te sira fia mo tatulo i lo to ia se mi o tau ngofie o tele foi o lo tau te mo ia was fu pasene mai fa fola fo wasi i mai le vai nga la nga o si mai ai ar tu langa ne ia e pe o talia vo le tele na ia o le fai al fato anga tanga tala to ia e tu la mai la o fionga de minsta te o ese sa meto tia langa le pe e na o tua fa le ata tolu o la sa meto tia o e sa fa i mo e ia faftai la o fionga sui mal mai fa le kol ia ku sai fo i mali Samoa ni ai ke le lava me kia o ia o lo le alua ki fa ngoka ala ia nga ka usami le ia kaunka e fo o mako kwa o le ama ko e wa ke wa mako mo ke fa ngoka ka le ofe ia me fa penga ia o mai fo le fa ka se ka mo wala ai mo si da fia sui mamalu ia e fo ngo fa ia o kwa e ka ngo fia ia le ia penga fo kwa i mangongo wa so fo ia kulai mai loa ia amaka nga fai suenga ia ona kulanga nei ai e ka ngaka le ai ngi pia ke loa ai ol pingsing e sa wet nga kai pia ia makai le make ke me lo fa ka wai o kokong ia pe yo vai nga lo si ki ai ka ule i ka fa ka i pia ngai a kuwa ia fa solo i ka fa ka yo o pia ia me se fo ia i kuwa ia o lo ka ngo fi ai le ia ngisi vaenga pe o kamako ia mame fa pe nga o kai ngai ia kalfa kai o pia ia ki do inga le fai sika ngoka inga o lo ngo foi la mau mea a kai la o a kai la fionga fon ia pa wala me le fa kai si me o ia le o lo fionga ai tai o le mele tu o le kau o mea i o planting material seeds mai fa mo kwa kau ngaka ala foi la il mele i ko kanga lunga le ke le me fa ka mo ka mako ma me va penga mo ko le mangi me me nga sa ke le yeso so songi ko lo fiong ka foi ku la ka o me ya ko la ngo la ila ko ka pisi ka mako mbanga me ka ela fiong pa pengi fo ka mako la i penga le afa la vale ai a o ia sa va pe sa ngo ngai o pe o sola le pe nga me ki o ma foi a ile ia a ka ke le lo kalimai o elis miska ke lo fa mo ia le fiaf ia malo faftai la ufionga ile sui mamalu ia tatu tau tuar tala vo le lista malo a wole mai le ia mai le upenga ton king vi fish king mi raw ia fa fa ngo fiana ia tu mai lo fionga mistai fa mai sa no nga manisi fo vai nga sa fe sui mamalu ia faftai la ufionga ele se fa ka ke la ufionga sui ile pau le nganga ia fafkai o lo fa ma winga lo fingalo ia nga fo i sua i skai ia ma wai fo i langonga ma ngaku li kanga luenga ia mai se fo i lo fa fo inga na le vaenga fafkai ke le moli sa ngua malama ia i la wa fionga le sui mamalu ia onga wa fe mai le se ku marola o fionga le ko fe kalai fa inkari ka po inga ia asi ko malo pele o fale alili pa ia la ngafa ma lo ngofo kula fale ia malika wanga ese ia fale alili ia mai se fo isi o mako fale lua fale alili ngumela lua ia se o pele o salang wa le afio sa fengu ivao male la kokama malu lingo makua masaka le ava ia kaingange le foyala ia afio fo ia kapusa kele mo ngalo malo le lua ma le loli su leoka ia ala kai foi le malo ko fa ka malama ia kainga foi le makua ia makamba fa le lua ia ma le foiala ia afia foi le kaufia mo kala lei ala kai le kaufa ia ma le laukinga laulelei afia foi alo sa mala ulu ma le makua ia la koa
Ana kai le whaleongo mali lau whikalainga whakili o kapungu. Ia ma oe sa whakili mali umai ngā po o le. Kula whale at kuia kua ia ma lau whikalainga le konga. O leu pua le ngā whaialanga. A whia foi ki a makufunga whale mseo ngari. Ia aera kai ia le mamalu le whare koru. Ia o mangaku ia o pa ia o si o kumalo. Ia mai lava i Siapo Lautele, Salangi. Ia sa kele mseo ngeu. E whawheiloa ia kuai si o kumalo whawhkai kele. A whkai le ko mangaku mai. Ina o ko sui whakauwa. Mai se fo i le koe whiwhiri o lo whakauwa. Ia e kaua veinga le kufor ka koe kumalo. Ia ma se koe luang yaso. Ka ruai ia ongo lea fo i e le ngalu whaafua le e fokua i mai. Ia ai moli aku le nganga whawhkai kele. Ia i ka pua inga si o kumalo. Ia e mai se fo i o se ungu pele o Salangi. Ia i le pa i o le fio sa whengui vau. Whawhkai kele lava moli. Amanga ia fo i o si o ngei whakauwa si o ka kongu. Mai se fo i kulanga ngai ai le kako kaimu o sola. Ia o le lava sa koe fo i a kui kua. Koe fo i a kulava kako whianga i mwhaikala. Ia i kulanga fo i wo i ai le Palemene peo ngai ai le kausanga o sola. Ia ai mai se le vain whai pe sa kau kua i ai. Ia o le lava sa mai lava ko kua lalo. Ia o le mea lava o ke loko ia he whai. Ia o le ngā lava. Ia o le ala lea, lea u koe whaua waile. Ia le kamuwhainga. Ia awa fōi le ngei lima kausanga pe aku sai mat whingalo le rei. Ia e mōle aku fōi le nganga o le whawhkai ma le whamalo i le kapua inga. Le pa ia lau whainga ruenga kokofia le akua i so se whakwhai kaulanga i kokongo se o kumalo o whare alilingu me la lua. Ia e lau sunga i le koe inga whakongo. Lau sunga ku moso i osia ma le wharekua. Whawhkai mo la lua kakalo. Whawhkai fo i mo lua kalsanga. Ia e mai se fo i le whaukua. Ia i lo ngei kanga ka whakauwa. Ia whakalo whakfo i ngai o makua whareanganga. Sunga ia ko lio ma le wharekua i alupe. Ia ma lo kakalo. Whawhkai fo i whaukuanga ma apo inga. I lava inga ko vai fo i vasa o ngor de singa ngase ia kungu mamau. Ia kakalo pia le whamalolonga le ali ia kaulu maua songa whingalo. Ia ilang whamalolonga i lau sunga whawhenga inga. E se kaimika ko koe wheiroa i anga leile kua i lau sunga. Ia e mole fo i le whawhkai i siau komiki ngā rurue o le pāloka pe o ngai ngei whawhkai kele kupu mai e o ka mali i whailaunga o le whalekua makausi ia o le se iau o lava i se ua piko i kiki ia whawhkai kele marol ngā rurue whawhkai mo la ko ngā luenga mai ia o le ua laingo kura i kongo le mauka Samoa ia e whaaleo inga le ia se upu masakala kako kumalo whawhkai kele lava i kako komiki ngā rurue Whawhkai se o ainga sa pune mangwhiu la o koulangolango. Ia whionga le sa o le ainga whakarenga pune mangwhiu markausi. Ia mei se foi suli ma whioi on se o mako ainga. Ia o ka maa foi makinga. Ia mei se whangau sa rangolango inga ngei whamoe moe. Whawhkai kele mo mea uma. Whawhkai ngai o makua. Ia i le kakalo le ao marpo. Ia au whiangai foi makiuke mawhaiva. Ia mei se foi makua si o korua i whanena kai ia kamai a komanga matkinga ia le singa ia mai se lai kua le ainga whawhkai kele mo la o kouso soangi whawhkai fo i kakalo ia whawhkai fo i la ingo se o kinga na whionga ia lua whakasanga mangaima ia mare kamai a au whai lo peki ia whawhkai le alolofa mai ia e alai se lengi ma mea uma o sa kouanga le lei ai ngei whamoe moe ia koe whakukumu e lea kua meu whaonga o inga ngor ko wanga lei whawhkai o ainga umalava ia i New Zealand, Australia ia makungu e mamau i la ko foi so soangi mai te whamoe moe ia o le kakaro le au nga whakauwa ia anga le lei whamangia le kua ia kou ia lawa whionga le whonga whekalai maua lo malosi
whaafuru inga pēr le ko whamai le kua, ia awar whenga e lau whionga, ia mali whonga usu, ale kako Palemene, ia angare le kua i whionga i sui mamarungei, sui Palemia, ia mai se miska rangolango, ia whapenga fo ingai kua le vai lau whionga le kai masui malu umal Palemene, ia i le mangui o le kua ia kia ko, ia e wola le alofa ma le anga le kua soifua ma ia manguia. Ia, wa whamalo atu whaftai lau whionga le minsta, tanga luenga whatoanga mwhainga whaiva, whalapu tonga suenga whasai enisi e Samoa, whamalo ta pena, whamalo whaftai le saunua tari fwoi tau fwoi enisi o vaenga na la ngai whinangalo le mota. Ia, le umanino le leil whafonga mai a suis fono fwoi na langa nga whinangalo tu sa mtanga luenga, whamanui atu no fwa, le mtanga luenga mai se lau whionga le minsta, ia, whamanui atu fwoi no fwa, ni vaenga fwoi o whongare malo, whiangai malaua whionga, ia, ai mai se fwoi ue sauno se ngalu e whafua, ia, alo whangia le tua le whamoe moe, ia, whaftaitele mo le tapinanga, ia, o lea ua tātou tu e se e atu, i le whangasolonga mai na amata mai ai, ia, ua tātou o atu le mtanga luenga fsota inga, ma whamtalanga teknolosi, ia, ma le pule whatonu, Palemene o Samoa, ia, tulai mai ala o whionga le minsta e saunoa, nisi foi o vaenga na whaaria iai whinangalo o le Palemene e tūsai o le mtanga luenga manuia le saunoanga. Lau whionga le whonga whtalai, se ua tūpō lava leanga le leima le alofa le atua le nia fiafi. Ma lo le whatotoa, ma lo le tauata. Momoli atu le anganga le whaftaitele i lau whionga le whonga whtalai, mo le awa noa le neusu ngā whunu. A le taupo inga mau, le ne fo itu malo. Lau whionga le minsta langolango, lau whionga le ilua sangato. Lau whionga le ofisili langolango, le vaenga maoti, sota inga. Lau whionga ngisa, le matua, le pule, whatonu. Whionga tavu. Awal pule ngol Palemene, tatou malo. Lea ua tafe iuta, e la lafo i tai il sa, ma ua sa uni fo laulo tātou matanga lua. Se i tali, le ngā o ongari, o le tātou usu ngā whono Palemene, i vaenga pe o na mumia. O te tāofi o te leto e talua ina le whala o paula. Masasama le lafia lunga o e lenga. Awala u whātu lima, pa ia whale anga nuu, ma pa ia whale malo. O lea whai ua e lafo ilu maa whale le vi inga, tasi le atua, le nei la vaso. Ma ua e soa ina fo ile nifo le whata whaitaulanga awale si tiole, tātou vi inga i le atua. E manatu, tau lava ino tātou toe whono whapipi. E atu mau atu lava i le atua, lona lava vi inga, ni e o le whaava vau. E tau ia ino o soli, whaali wa aiso lingo le whangatia, o a lele ua malu maunu. O Samoa, o le mai lava na tatau mai le mata whanua, mai posa me, se ia pa ia le si whanua nai le lua loto ali. Tulou na lava. Tulou na le pou o tua au ma fomalu. Le whawhengai ngā senga ula. Ai se o mātou whaatalo whātu. Le anganga whaalolo i lau whionga le whonga whatalai. Mātou whaatalo whātu foi. Lau whionga le li Palemene. I lava ino tātou le mafuta. Mātou whaatalo whātu foi i lau whionga, i lua whionga i sui Palemene, tai nane minsta umor ka peneta. Minsta langolango,
Whaatalo whātu fo I lawa whionga le. Tai ale tuangai, whionga le su tai. Male mamalu le nai tu vai. Whaatalo whātu fo I. Whionga e sao whapito, tawai tātou le mafuta le li asu. Ai tai nane su tu tasi. Whaatalo whātu fo I whaurunga. Tanga ruanga le malo, whala tonga tu mot. Te fo ina mātou whaatalo whātu, lau a whionga le. Whai lau tu si le fono, ia, malo sua tau tai nane le malu. I ole. O fisa le fono. Sio tu malo e, ia tapua I maia mane manuia. Ai se I waloane lo tau sui. A wafi na ngalo whaalia o le mamalu o fono uso Samoa. I lana paia ingele nei lo sifuru ma le valu. Wai se whaafetai lau a whionga le whangwhitalai. Manatu o se lao le lei fo I le nei. Fo ngei nai se whaafetai alo utu malo. Lau a whionga le pāle mia. O na wāwhea le nei tu malo I lau tō wha. Mau tō whinga wali nei tu malo. Whaafetai tele. Whaafetai lau whionga le minister o tupe. E nane foi lau whionga lo fisili ma le mamalu lau fisa. I nau lau tō ngā ruenga whita ma le mai ea. Rea ua mātou langolongo inai. Nei tu malo. Ia le tala whaatau o le tupe. Rua oro lima, rua oro ono. Lau whionga le minister langolango. Ia, tapua maia. Lau whionga le whangafitalai. E na o le toa wha lava whionga I sui mamalu. Nā whea I la tō sau noanga. Ia le nei mata ngā ruenga. Whionga I sui mamalu whaasale le anga tolu. Sui mamalu I whale alupo. Sui mamalu I whale la taimi sa matau. Pea fo le sui mamalu I whale atas. Ui lava ina. Ai ai le taofi. E aunga e tasi lava le wha moe moe. Ma le tua lalo. Whaasana le anga tolu. E ai le taofi tata tā mo whatasi. O le leo fe so ta inga. A wale ati na eino. To mai maanga waa. Whaaso poli ai le atu ioe. Pea ona mo o mia ai se wha o inatu o le au nanga o le so ta inga I o tātou tu malo. O le taimile nei o le ua ngā lurue tātou mtanga luna e wha pena o na wha o atu. Ia le au nanga o le SNPH. Ina ia mawhai o na wha so poli ai o tātou tu malo. O le SNPH mo le taimile nei na o te tonu lava o le taulanga o lo wha pena o na wha so poli le au nanga le tufina atu le au nanga. A le wha moe maualunga. E pei o na iai le fiso swani a le malo. O le World Bank. Lea ua tau mawhai ai e wha le lea atili. Se itia le wha le lea o tātou au nanga nei. Ia mai e wha so poli ai. Ia vaenga uma o le atunu. Iai le taofi o lo wha pena o na mo mia uma mai. Nei au nanga. Ia awale wha atino mai. Pei o a onga. Whale mai, ia inu utua, ia ma tātou motu I savai. O le SNPH na sina tala I titi lava. O le SNPH pe o na whaatuina e le rua fesfu tolu, rua fesfu wha, ia mai le nā lama la taimi. Sa whaatuina ai, ai na fua fo I le toa tele, e pei o le whaataitainga to a tele o alo ma whanau I tonu a anga taitasi. Pei ta.
Ua maitauina ia ua whapena fwoi ona si itia le tūlanga fwoi numero le au whainga o tamaiti. Ia e whapena fwoi la ona si itia ai whaopoponga le whao atu o le au aunanga ma le tautua o le fwoi au aunanga. Pao sina tala i le tātou company telefoni ia ua o atu i le ivas food% o si le ivas food% ia le te leo le tātou atunu ia o whapena o no o atu ai le malo sianga ia o le tautua o tātou o nanga telefoni. O le sui mamalu samatau whalala time samatau silingi ai nai ia le coverage me se vaenga lo iai ia le blind spots. Wa iai ia vaenga e tango lima iai ina ia fisosoani iai i le whawhitau li e peo na tula i mai ina ua le vaenga ia ta ua blind spots. Vaenga ia ua le nwhai o tu ina atu ei le au au nanga. O nei tele mafuaanga ia o mafuaanga ia wha company o lo whapena o na whao atu iai i le au au nanga. Ta lalo lava ia le whatinonga o le peo na iai le ngā ruenga o whengai nei ma le tātu mata ngā ruenga le whao ina atu o le alawa o iai le fuafuanga ina i whapena o na whaasopulia i le fui tū. Ai iai vaenga o lo whapena o le tango lima iai. Pe a whai o a fia i a sia vaenga i le au au nanga i le tau ina atu. O lo iai i le tātou ala leo ia por company satellite leo SpaceX ia le whao ina atu le satellite Starlink ia ino whanga ia ai e iai on tau ia mo le au au nanga ia au se vaenga na whai ona tātou ia mo le nei taimi ia au whapena o tau whai atu le tātou matanga ruenga whao atu ia le au au nanga. O le o ngā ruru e ai le official pule whaatonu ma le matanga ruenga e una ia whale telefoni i se awala mautu e whaatino ai lea tūlanga e pei o le tātou Universal Access Fund. O le neisele e mawhai ai le malo o na una ia le leo au nanga tau telefoni i vaenga ia le aini company ma fai ona ave ina tu ai le pisilisi ona fai mai ngau awa ele ai ni tangata ona no fai e to la haiti fo ila tu o au mo o le au nanga ia o lo tau fai ai ina ia fa pe on fa so puria e tai tolu masina ma fai lo ilonga e tato pul fatonu por savai e fu ai le malo se la au nanga telefoni ia la fanga amaya io na fa pena fu ile ona felonga ia mai au nanga e fa ai lo ai le tau uno ia sa i lunga au le fa fita uli lo fe ngai pe ma kam ni telefoni pong fo e te fa tuina ia ai faisina tu ai o le tali atu o le tātou ofisa o le puma. Ia e ta iono masina, ia o tā lia lava ia vaenga. Ia a o lewa na fia whaatino ia fuafuanga a tātou company. O taimi pe tusa male, ile nei taimi. Ia pe tusa lima se furunu. Ia o loo vai ai, ia le au nanga. Ia ile whaatau ni ngātu. O le tātou au nanga. Le pei ona iai le lipoti. Ia ma se taimi ia ona whapenale ona tau rau inatu. Ia vaenga tonu o lo whapena ona vai ai. Ia le o atu lea au nanga. O le company ti tisau. Ia o lo fuafua e whaatino ina suinga o lātou pau telefoni i le lua afe, lua se furu malefitu. Mo le wha le lea lavo le au nanga. Mo le company Vodafone le vaenga tonu le blind spots fale alupo. Ia o lo fuafua le lātou pau fau. Ia e whaatuina i lau whanua o fale alupo.
ina ia le lei fo tau o atu ia au nanga o le sui lava malu le afionga ina fionga fale alupo tu malo fale alupo ia o le au nanga le tu AP mal fa le leo po fa sara lau yo o le tu asau fale alupo ala taua o lo iai po o le afeso soni ai le mata upo le ile vai o le au nanga ma o polo keti fo I fa le tupe o le laurangi le CTI le SNPH le atanga I fo iai le fa tinonga vaenga mo le leitio e ui e lo le lei I le amo tato tu AP a iai fo le tali tonunga iai fo le au nanga I le famo ina ia fa pena fo ina fa le lei atiki ia mo tato tu malo ia o lo o fa nga solo sa ilinga fa mautu ai no fuanga le o iai le au nanga le lua api ia ona fa pena fo le ona feutangai ia ma fa tu ni masini tala fena ia mo le fa o atili atu o le au nanga I maota malawa Eu fionga. Ia, Maria Fenor fina ngalo la fionga le minsta o lo ele fa la veli. Sena vai. Le va tai o le. Fala toru. Me moni Se la me va fia tai. fa mamla ma po se Ia me. me fia mamla la fionga. Wan me moni la va yo mo tu atelier fa le tonu tatu o nanga te min internet. Ia ale sa no la fionga la tam foi expand to le SNPH on met tau. Al melena pa le menanga sa ngo ngile le pomo I lo I fengo po o le wa ku kala ku pele menario ave se ako va nga ku penga se la mo ku puafi le fa nga fa ko location ati ti sao mal vo phone o le menga le sa e tal tonu o phone al fa fi kaud o ye va nga pa o ila lo le coverage ale po phone ia ngo le ku ula ko singi no ngol po o ti sao e ko locate e fengo fi ele mo lo le si me o le ua sa le Starlink SpaceX penga Samoa kasi nga va nga ka ua o ka encourage ka fa pe so soangi ye ka ko ar pulang ala va ye kulang al coverage ya fa ka ilo fiunga pe fa sko ngal nga ka ngal nga company ke fungi wengi o mo kwa ke le ar fa le kom ya la fa ka ko tsui kepo marine kepo ala nga mai nga ke le capacity le link fa nga ya mal fa la fa ta Lo fionga pe mo se no. Ia, tu le mai lo fionga sui Palemene. Aftai ya ele suma malo falata tu sai ole fa fasili mare tulanga pe ona yai e ta wai ole vainga le wo yai le fionga ile e minsta e me se foi nga luenga pe to mai pa ing ta wai ya le sa to silai le fenga malo ya nei swinga lai ti fenga fa vai pe ona yai antu tu ar sa no ngale fenga il fa su fa la te pa ing ta wai le fa tu sa no il pole nei ta to location filme vai e ti sa tu no vol phone so tu lang fa pe na pe tai ol vai le nga lumana e fa solo na tiliona se al pe lu mana onga ia o le tulanga la ICT e mai se foi ia le tulanga mana onga ia o le performance a tato company nei ia lo ua sa 4G le ua 5G wa mata ona tau ta tili swing o equipment ma le swing o po le la tau fai share le responsibility and malo wa le au te le ale tupe al malo le wa lu co-locations tulanga fa pena ai te tau tilo lumanai la le tulanga tal fengai a sila fo tato digital TV ia le nga fatia fo le fo wa lu le tupe malo ai sia le technology ili tau mo fie a le tulanga nga lu fa tasi tato ia male company ia ile fare le ya til il sa no le station company journal o le ICT side events sa fatino so let's sponsor CTO time le Commonwealth ia te no fo ale sa no ale li pule le company
e le o lava tupe malo e vatuai. Ia e le o lava whasoa tātou malo. O le mana onga le a mata o nā ngai mai I company nei. O nei lai titi tātou population. Tele mana onga, tele tūlanga e. A le tau mwhain malo e nanga te develop le tūlanga. Whainwa e tātou le terrestrial infrastructure. Ia, ma le gateway. Ai o mai company, e vai le tātou technology. Ia ma vai le tātou last mile connection. O lau te lenga le ma le melo te auto. Lewa langolanga le World Bank. E le natou whasoa lea. Ia ina ia expand le tātou SNPH. Awana watu e le langonai. Ile Samoa. Tātou infrastructure ne na whātau I tua. I se tau. Ia se iwha mauti no se temi. A whai merkambani. Se lau 5 miliona te whātau tuai. Ia o tele le tau. Whau whaunga le mu. Se infrastructure mo lumanai. Ia wālu whanau. Nanga whālualu. Malo whaftai, ia. O whionga. Mali e whengoa le sui o wha o whale ata toru. Le ai o leo o tiro sa o tua I vaenga o mai ele tele I sau noa le vaenga lea. Leo wha manino atu le vaenga le tele I sau noa le vaenga lea lea I klata sua. Mali e mailo finangalo. Leo wha le kongo ela kalaunga. Mali e mailo finangalo o leo wha mamalama atua e le whionga le sui pa le mia mo nisi finangalo o taulanga alanga leo mau atu I wha maumonga ia. E foi mau atu lunga ni tele I sau noa le vaenga lea lau whionga. O le mele ala atu lava no le minsta. E wha waulan sau noanga. No, whionga le muftalai. A te tala atu loa le ava no longa winga o te la unga wha lau e tele lau whionga le sui whale atu tō. O le leiva whakai. O le melo finangalo. O lai iai le infrastructure. Ia. Lava matatoi. E kaun upgrade system a Vodafone mati te sao. O le isu ngā ka kōkong Ma le mai lo finangalo whale atu tō lo watu le forfolanga le whonwhetalai. Ia, o le mau atu le whaula vea whasale le anga tolu. Se me fia whasao pe se no le fia. whionga futalai wa o le manina fu le sa fele. Launga nei tu malo haftai le wa. O me mo tino ai o lumana I o tātou pisinisi mane. Tātou aonga le technology. Le fu la sa tau sanga tu haftai le wa ngai le tulanga le wha malo sio o le tātou technology internet I tua. Ia aonga manu. Tau a whale alupu. Al me moni ai. O tu tono taulanga, o tu atele o blind spot. O maalifa, o le vale I Samoa, kare sau I taia o mai whai ama motu. Ai whaftai lau whionga I tūlanga le lewa vai e. I te fua ma tere tua. Asi toi whale le a tiri tono taulanga mea lo. O whapena anu whai e tatu pisnisi. Ai whaftai o lewa man ia mai se tu alalo nei tu malo. I tūlanga le whatau o tatu broadband, national broadband. I tua I rural areas. Ai mai se tūlanga tawa on. Ia whaftai fua lewa ta ua sura whai a tōru tūlanga le Starlink. Pen whai ona anga ia tu ia onga le waanga le walewa. O pruvene mana ia tele le vokalame le Starlink. Pe se fua le malo e. Pe na ona tufa tu ia onga. Pa pe na fua ona anga ia ele tau tua. Ma se ona nga mai tonu tua. Whaftai lau whionga whaftai. Malo sau noa. Ia, tua tu pele ava no lo whionga le sui pan mia o lo tūlai mai. Le na le sosonia le whionga ona. Le whionga le minsta. E to a wha o iaso mena iaso. Ia o le tapenanga le whatutua I le tu sa mautas. Mai le lata usanga le wa mata o na ngalue ai. Whamawina le tūlanga iai a sila I saunanga le whionga palmia le sa il pai inga lo sutfit. O le lumana I le o le technology ma le energy o tātou. Ia, le hawha ia na ngā iai a whapeo le lumana I le. E te tau na veo se responsibility al malo. Rather than na le iai o le tātou tupe. Le anga o le tupe whaina hari lunga malu I lalo. O le iai peo e ngā teima COVID. Teima COVID I nau a whaleto. Whamoe moe malunga tātou internet connection. Our internet connection. Lumata whaioi na business. O le alme taun whai. Tauna awen malo tupe. E fsosoan iai. Pe ta ea whapeo le infrastructure malo. Whenua pa ula te co-location I e vai aso. Pe ia masin, pe tau sanga ato. A o le awala le usosoan ne toi. O le tau share the responsibility. Pisinisi male malo. I le tūlanga o le tātou technology. Pe o le nganga lea. Ina ia toi tau mwhai e toi tapue. O wawe lea lulunga technology. Ia awa slow ia tupe mau. Anai e tātou company. O le nganga le tau share responsibility. I tūlanga Starlink. Whamawina le nganga whaftai. O le tari le na au mai so swani tātou business. Au Samoa fo.
Au Samoa e 5 la Amerika. E fa tu sai nisi ma tu no Pacific. Au asi tu langa lai dit. Ele te lese tu pe mo tatu malo. Mai le stali. Ai fa fitai o so ni area easy areas la ia. O lo o fa le to no de service. Ala ngale na e le tau fa ye. United. Ina se vanga na ua. O isi tu pe le le tatu malo. Ia ona tu tilo le tu langa. Alo tala lai se. O ava no. Ia mo Starlink. Ia mo fa ngai ni ta. Ola nganga tu mo fa lo. Ia, malo fa tai lo fionga sui Palemene. Tu la me lo fionga mi stafa o lo sa. Lo fionga le Fonotaga. Me fi fa sa. Ia, se tu atu tasi ale avano le fionga le tai o le tuanga i sauno. Me fi fa sa. Le manea sa no nga le fionga le minsta. Le tulanga tangata iai tatou sota inga mafafo. A fua mai le tatou whalangalango tele e Starlink ia ma satellite a le ai le tatou lava cable communication e alua tu ilalo le sami ma e tolu tatou connections e tolu lileia tatou outlets e le o whaonga te lea ai pitusili atu ona taungofie ma whaatuatuaina ia fsota inga ia alu lalo le sami sa o awai le fono lea ta ua le sui Palemene maina o ave fol fisili le taunga tātele o lato o le tau o le whaonga satellite ia a le alavan ta tino mai e sui sai ai e sao ia ona e pila na sa no le sui Palemene li to te tangata ia le lava for competition ai tawol fasil sila ngale fionga le minsta salo le on tato to til leila el mafo angal tangata of sota inga ia fa ngai tato kepo se tor o tangata o le sa fa ia ia titi sao ma le Vodafone i lunga le community le e pulea o whatonton le tau tatou sota inga e walatu i tatou lava cables i lalo sami pela o sa utu o lalo se to tilo ia i vanga lea a whaltu la fono e tone of essence o lua lea langa ia il conflict of interest se tu lalo o te whamalo atu il minsta mana tele la lipots ia se tu atu leva no lo fionga sui Palemene tu lai me lo fionga sui Palemene se tangi angi malule falonglongo sa nang mun muli ale fionga angol mele o levana na nau yai i tapenanga nesa sa wat kako tato cable nei nino ye il vai e fainga malol tulanga to ai au le sile pini o le tulanga to ai ia le unga lu o leva na ave le tuala pita e se tulanga to le usa no manino le ia e tolu tato ke pus mol memon o le tasi tato tuisa moe alu ngai o tato fiti ia e linki ai lunga ia mo tutua o ia tato tuisa mo le na tasi le ke po alu manatua ia e alu e tau itahiti kone ti ia ia tu ia moto le tu sai te tasi le ke po le kone te tato uma o tutuila ke po le sa on el malo Samoa ia mal malo tuila ia anga e hawa
Ina ua whātau e se tātou aseta. O whātau e se ai ia le keipo lena alu tutuila. Wa alu mai le Vodafone. Iai lole ma shares le Vodafone. Ma Digicel. I to tonu o tātou keipo company le teimi le peon sau noe. Ia wa left out don malo. Na nganga le nau iai malo tātou keipo ei. Le ngata i security. Ia mo le tapenanga lumana. Ai ia mawhailana a just tau o mea. Wholesale cost ye au maile sa sisi il malo e tai le fia tu ala pa inga talua e le tali mai au le nganga le faftai ai pe ono ton fa o se sauna se matangi angi malu salo ele fa longo pelo fa nga longa i somato vai yo no le vaenga ma le fa lo male nganga e tumbu whāloa. Au whamawina le, lango le whionga, te tai o le tuangai. Mao le a whātino ino loa, e tuso le, whina ngalo le la. Langang whāloa. Malo whaftai sau no mamlama. Ia, tūlai mea lau whionga le minsta. O whionga le. Whawau sau noanga. Ia, o loo tauto mai le whau la vea a whale alupo. Ia, sei tūlai mai le sui a whale alupo e sau noa. Se me fia whasao e, anga e sau noanga pe fia whamamlama. Ia whamamlama lau whionga le whonga. It's a life whaftai mo le awa noa. O wantu ina atu whaftai tere lau whionga le minsta. Ono lamana ia se talo sanga le nei usunga fono. Me mo mua na o e ta uale Universal Access Fund. O ta uale o le fund le na. Whapopu atu mo le sila fia. O le fund le na e whaatu peina mai ni revenue e moa e la tone o operators. E mai la revenue na e whasosoani e mai se lava. Ia whaatu ato ina lele au nanga ino e tua. Lela ia elu mato nei e la whanga. Ta ua ia e mai tau ina. O le Universal Access Fund fo i molo i loa na amata mai lava luafe ma le 5. Lua se fulu tau sanga. Ia la e o mea nei o le lava e tele ni blind spot i whala alu. Polongo inga e le o whaonga ina e le wahanga nei operators nei le tupe tau na whaonga ina. Wha lei a tili ai. Mea nei wai loa lava e mato nuu. Too low lava. Mea o blind spots i whala alu. E la tu lora le fia fai start se foni tau. Tu le lei al ta vale ona ele clear lu matu i ole. Ia ele mfai ona fai e whapena ona e inconvenient ele fisosoani fo ele ola le lei ma maua le lei fiso ta inga. Lona lua e ta uale Starlink ta ua ia moni lava. E o lava ispisi nisi ele o mfai ona affordinga le Starlink. Whawhela na afford e o mātou tangata i tuai o. Ai tutua se fisosoani. Whaongai ufo operators nge ia ini se leni o loo whaanganga le malo. Subsidize ai. Ia sosoani e fo ila ia mātou nei no utua. E mwhai ona afford. Langa lei tele le Starlink. E o se manatu moli. O le 2AP e lai la wana wa se manatu le 2AP. E se le taua. O noi mātou maasani o ngā whātia. E isi taimi o loo le lei lava le tau i tatou atu nuu ne. O pia e a whaal te lo taimi. O taua ia o 2AP, ona nai moa tuai tala. Ai le moa se connection. Ona o le tulanga lava lea le o le signal. Ia mal whaaloalo te le, whaftai te le lau whionga ni sta. Ma lo whaftai sau no le sui o whale alupo, ia o whaafonga mai lau whionga ni minsta le naunauta inga o si o tatu i tū malo e mamau i tua. Ia ale alafo atu lava i lau o whionga tu sai fo o lau whaafonga mai i maftianga o whale alupo. Tula me lau whionga ni minsta whaawau lau sau noanga. Awa whionga le whawhitalai, o le atu le whawhitaitele, sui malu o lena toi sau noa wha o popo i le, mai le sau noanga au tu sai fu i ma le tātou tala tupe. O le anganga e pipi i whaatasi le loto ma le whatua, le meo lo sau noa i eila o whionga le sui malu, whilai po. Le anga o le whatu lea, le ngate le ola o wino whanau, a o le soifua malo loina. Ai tai nane le tamao ainga le tunu ai au te pole o la ata mfai ai se o la vave ma se taimi vave ia fa pena ona tali fa tai tele lo fiona le tai le tuangai ia pe on sa no la fiona sui Palemene ia fa tai tele lava mo tu ala fa tuanga ia e fo ina le a fe sa unanga
au tua lau fionga sui mamalu mai faleata tolu. Ia ai whawhetau talia whautua. Se o tu alalo le mea tāua lea. E whau wailo tātou sā. Ia e whawhetau te lea. Ia ona, iai leo se, toi paua leo si vaenga pe ona, iai fo ia le whanonga le. O awala mai fo i se whautuanga e. Sui mamalu mai whale alupo, tai nane le sui mamalu mai whale atatas, au atas. O le fiso ta inga, malinga ngana, wha ina, i le tātou social media. O le se whaitau iai le nei vaenga. O le tātou collective responsibilities. O le tātou ngaluenga whai whatas. E tau fua se manatu ona ua le masino, ua matu ia, ua taungata, ia saunuanga, ia matusi-tusinga nei lungo. Lungo penga te whailangi. Ai tātou tilo i se fofo ma se vai fofo, e ma whai ona fo ia i le whawhita auli. Le ala lea. O lo whaatino ai, ma sa whaatino, ma lo whaatino i fo. Ai pia. Ia le ngā luenga le tātou mata ngā luenga. Ina ia mawhai ona whaao atu umai tu mālo tai tasi o nuu, aafi o anga. Tai nane o sosa i ete ese. Whaala putuputonga. Ina ia momoli atu le whiau. O le whiau, tautua nā lau anganu. Tautua nā lau whaakerusiano. Manatu na le pauleo si vaenga e mawhai ai o na tautu i titia, ia ma tau longo sa ia i fo i la tau o lo. Whao ngā ina wha leta tau, ia le nei fo i au onanga. O na o tātou lava. Pule ma malu ali i ma whai pule. Tai nane mātua ma whanau. Ai ale ngā luenga whawhengainga. O le tuu whaatasinga lea. O le toso mai fo i lea i tutonu. Ina ia whau ai se ngā luenga ina i mawhai ai o na o atu se whasosoa. A tonu o se vai fo lea. Ina ia o la o ina le mawhau whau o tangata. Pau alea. A o ina le mawhau o tangata i le mea whai ma le mea le tauna whai. Ma le fiso ta inga mamana lata o lona usu a tangata. O le vanga nuu. Ai tai nane lo whaakerisiano o lo tau la mua, lo wha mua. Paulea se vai fo lo tau mawhai e le tātou matanga. Ina ia o. O to tonga, o ieo. Iwi ma ano. O le loto le mawhau. Le tā ua. Ai ai o na pāpui pui. Le melea. Mo whai aino whapea. O se ngā luenga whai whaatasi a tātou. Tātou nei le tātou Palemene. Ia whiunga. Ia, o lo iei whau la vea mai whale atatasi lo whiunga le minsta, le vole se e whaisi nau malolonga. Ia sei tūlai mai lo whiunga le sui malu, whale atatasi. Ia whiunga i la se vaenga e fia whasao pe fia whamamlama. O le tau whamae al saunoanga le minsta. Awala ngona le whanga e tia i le saunanga manino le whionga minsta. Ona e le se tu le lima i nā po i nei. A lai whafonga mai le atulu. A me se wale pō ma le te leo teimi e mai i la unga a tai ono wha kālesia. Tūlanga lea. E le whapele anga social media. Awa le me fesota e ainga. A le tu fa le tonu le wa il temine e tauna sila ia il Palemene. O le fa manu alia o finangalo e o ai le mamalu o Palemene. Alo pumoni ale na. Ua tatou fuli tua i atu vasa o tua na.
Ale anga e mai pe social media le tulanga le. Ale a tatu no foi nei. E whainga tātou vā whera loa. Mātou te whaalo alo at foi nai tu vai le whionga Palemene. Sui Palemene minister o kapeneta. Whape foi minister o ngorang malawa whionga al whongwhitalai. Ala e whaafonga mai le tunu. Wa alofa atu. O le atu langa e fo al whaafita auli. Ia, o te loa al whaafita auli o ngonga le o le iel te mine. E le petia il tātou vād no fo lei. A whaia mo mia sa mo file mu, ma sa mo whea alfani, ma se atunu kerisiano. E mo moli lau whaafitai, o leo ma alo mai li ofi. O le la sila elbin sta. Ia sila foi pule nga maru alim foi pule. Ina ia maua mai le wheau. O le wheau a whaafile mu o le tunu. Ia besi fo tātou te nofo le, ia o tātou ngā luang whai whaatasi lea, ai whaafitai tele lau whiongan minsta, leo maua atu lau whina ngalo. Ia, after tele foi lau whionga ele, whongwhitalai, manuia le Fonotaga Palemene. Ma lo whaafitai le sui o whale atatas. Ia manatual nei mata upo pe ona sa no fo ia le sui sa whaula ve nei sa o le lei. Wa ia le vau whangalele wa pe ia le tau alunga o manua. Inisi fo i atu maunga te tele o le tatu atu nu le vātapu ma le vātapu ia. Ia ai whaafitai lau whionga le minsta o lea ua e whaafonga mai ti mai al Palemene. I se awala e whaatonu fo lau ai upenga te whailangi o whao ngase. Mo ia fo i o le ele vai ngas futo rod whaavai. Ia ar mai tau ale nei vai taimi wale ai se vata puia fo le wa ile tūlanga le wa iai wa tiutala loa nga ngana ia. Ai whaftai lau o whionga le minsta pe a whapeo e se whato whala inga. Ai tūla mea lau whionga le minsta sa unua whaawau le sa unuanga. Whaftai lau whionga le whongwhitalai. Ia, mo le atu fo le whaftai tele. Whionga le sui mamalu ni whale atasi. Ia e tu sai fo i malonga lango ina. Ia o le nei tau mo whainga mal wha moe pe o tātou alo atu e. Mo le sila fia. O tā penanga nea tātou matanga luenga i leo no fwa. Alo sa ili, ma tā ili pēa ni awa noe ma whai ai o na fo ia wha fita auli nei. Pei lava o na wha atinoina ia le lato road shows, o wha ingoina o le Samoa matala. Whai mai le Samoa matala. A vale to lima le wha moe lea. Tātou te taunu u Samoa le manuia. Tātou taunu u Samoa mali pe lepe. Ia ma wha pēnā ona le maua le vata puia. Ono tātou values ia. Ia, o le vai aso fo i le nei. Pe ona iai amatalia mai le aso ala nafi. Aunga, saonga le mū, ma malutia au wala o fisota inga. Mana ia ia o le wha malo si au o le sunga le wha whengainga sa whengai mo le amataina o le lotu la suana nafi. Pa wala au wala o fisota inga o ke riso. Ke riso. Ma o le nau ta inga fo i le nā. O i o le tau fisota iai. Le tātou mangulau ti o lo tātou taunwhai. Solo ia vai. Mai Samoa saonga le mū. Samoa whealo whani. Samoa o le ainga. O le aunga lea. Le lai whaatau ai le vai aso atoa le nei. Ia le lātou fui whaalau iloa. Te e atu ai ia wha mausali, wha mautuina. Malu pui puia. Saonga le mua o wala fisota inga. Ia, ua. Manatu o si vaenga titi lea ua mwhai ona o mai. Ia, ai ona o lele o hio mai la fionga ile sui mamalu mai whala la time sama tau. Ia, ai, o tupese langona. Ia, tu sai fui ma vaenga, isi o vaenga pe ona siringia. Salo la tali ele officer fono inga luenga pe on ile tele o tatu pepa fa o nga ya e misel mau ta fono le nei ai o le tali la vai ale matanga luenga
o le whai unga fo i le vai aso le nei. Wha atui nai ma wha lau ilo ai. Kalame, wha ingoina o le One Government Portal, a le tato matanga runga. E anga tonu lava i le vaenga pei ona iai se tu alalo, a la fionga le sui malu. Whale la time sa matau. Ia, ole vaenga uma, ia e mawhai ona tu i titi ai, ia le wha o ngā ino o tātou pepa. Ia ai wha o ngā, ia awala wha o poni, ia le tiktito. Transformations, ia ngā iai. Ia, ona, wafe mai lea. O te vai rupe ina le saunoanga matanga o fie whalualu ala o fionga le Minsta. Taluai o wa tātou tō ai mai fo i le taunu unga le tātou ngā luenga i le nei aso e tūsai fo i le lafo le tai au. Ia wa ele manatu. O le a whauau saunoanga ala o fionga le Minsta pe a tātou tō i taliu mai le aso a tai au. Ai ma mori te le atu le whawhitai. O whamarole on sa i pai o le Palemene. E le whaingo fie le tau mo whaingo le tātou ngā luenga le nei aso. Ai whawhitai le lava papale ma le whātoa toa o mo whai au na whātino le te le o tātou ngā luenga. Ma lole usfono. E whaapitas whawhitai la o fionga sui Palemia ma le pai o le kapeneta mo saunoanga o le nei aso. Whamalota pena. O lea ua o mai le tātou taimi manava o te tau fo o na whais tātou malolonga. Whawhitai Samoa i lau tāpua inga. Wa e manuia Fonotaga lau Palemene le nei aso ona o lau te talo. Whamalo whawhitai. Alo whangia le atua whai ngā malolonga o le nei a fiafi. Whawhitai atu i whaururunga mtanga ruenga whaalapo tonga tumaoti a le malo. Whapea fo iniso le mamalu o le atu nuu. O lo tapo ia pea lo tātou maota nei. Whamalo whawhitai mo le tapua inga. Pea o tātou te tala i le nei a fiafi, ia pui le li i lo utou afi fio atu. Ae tātou te lei toropo, o te talo sanga atu i lau a fionga i le suis fono mo palauli lua, se e saunia se talo e whai wai le tātou fono, ma le anganga whalo alo. Tātou talo. Ua whaifo mai tai ua wha e mai uta i whaiva o lau Palemene le nei asu. Ma ua lau se saa o mātou whaiva. Mātou tari tonu fo e ua wha pe nā le mātou watu nuu le tangata malana sa tau wāti nā e le nei asu. Ora mātou tari tununga pe ana le se nolo wanganga sa e taito o rua mai le tai au se sengi se iau o le nei e fiafi. I le mawhai o na tau manuia o mātou whaiva le nei asu. Lala lea mātou te le i fautu ua mataape. Mātou wafe atu lava i la ua fio se iau mātou whafo i atu le taulanga o le vi inga o le whamanu ma le whane tanga i lo usuafa. A wae te tau lava maono mea i ate oe. Lo wanganga sa e taito o lua i nei aso. Ni ngata o le ionga i le fonga whetalai ma le ofisa o le fono le tawawa mea ina o le Fonotaga ma le fono usua Samoa. Tai nane o sui ma malu uma. Pasiri le mātou whawhitai o Iesu whaola lo mātou li, ma lo mātou whaola e tō tasi na tau o lunga na ngā ruenga le uma i lunga sa tauro. Na ia ma mā ngalo i mātou le whanau ang sala. Na ia mātou sao whangātua i leola e whawawau o uma na e sao nia mo i mātou. Pe a whai mātou te tari tonu ma whātua tua i a te oe se i o i louto e whio whārua mai. Mātou te talo, mātou fautu ua, na ngā le nei e o whamunuianga i lunga o le nei maota. Mātou te tai wa mātou le mafuta, ia whaatua toa le whaamalo longa la o fio. Te teimi o iluma, mātou whelo ai, vi ingai fo iatu i lo suafa. Lau au sina ma ilato uma watusi matuaina i tonu o le nei maota tama. Mātou te talo whaatua toa lau whaamalo longa, le soifua le tino, le mawhau e siri le ngang. Tā pia whatuati le nei fiafi no mātou whola wala, tai tama la o fio, mātou te tini tau nuai ainga. O le vi inga e fo i ate oi. Tau whaai ule tau au whiere ni e fiafi wa e siri fia mta upu. Na mātou soa lau puleina i le tai whaanae o suinga fou. I nei vai taimi a meise o le whao ngā se ina upenga ta whai langi wa mātou tari tonu. Wa na o lau wa fio lava e fili e mu wailo wa tunu. Mai ia whainga leanga le ri o le laro langi. Mātou wala autama.
ia anga le lei ai lo file mu ia Samoa atoa ma fa pale mai lo walofa fa mangalo yo matou fa le tonu a wa o mai la o fio ia matou lo le tau o le ola fa mangalo atu ne ia fa mangalo ina mai o matou se mangsal Yesu faolo Yesu le lei wala toila matou talo amen. Mori atu le whamalo le o whionga le mistalonga lango mtanga luenga talonga malanga o mo le fia o tangata. O te whasisi latu o tolo poneta o manga le whono au whai tula whono, se ia ulia le aso whono a tai au, i le tula iwa tolu sfulu le tai au.